Yethu uyadunguzela bathi useshonile, kodwa ngcono umntwana mayishonile bathi ukhotheme. Bebethu uyadunguzela bathi useshonile, kodwa ngcono umntwana mayishonile bathi ukhotheme. Nkosi ngcono ayilele igugile, mntwana ungcono akalele ugugile. Umntwana ubephethe kahle sengathi ongathathe ngasiphatha kahle. Umntwana ubephethe kahle sengathi ongathathe ngasiphatha kahle. Umntwana ubephethe kahle sengathi ongathathe ngasiphatha kahle. Kodwa ngcono phela akalele ugugile, mntwana ungcono akalele ugugile. Noma ngafika baseChina, yehlangana Zulu omnyama. Noma ngafika baseNdiya, yehlangana Zulu omnyama. Noma ngafika baseMelika, wezulu hlangana wena. Noma ngafika baseChina, zamushintsha nasibonela. Noma ngafika baseNdiya, zamushintsha nasibonela. Noma ngafika baseMelika. Indlondlo nophophe ekhanda kandabandaba ngawulela lo muntu omemezayo, umemeza sengathi uyakhala, ukhala isililo, uthi igula lajama lichithekile, lichithwa ingqwele endala engayithuka amalandela. Unesibindi Buthelezi wokukhuthazela umuntu akandaba, bemthuka bemcokofula, bathi uzolithini kakubusa ngakuba nkosi, kanti bamgcoba ngamafutha epepho. Usodidasi inkonyane encane kandaba edidimbala, umphikelelo insizwa ngokuphikelela amadoda kaZulu esephelelwe ngamandla. Umaphakaphela longayinsizwa ezinikinikana engabenje bezingwe nobezingonyama, ogijime ngandlela nje ngalivive yakudadwa unonhlanhla. Nani maNdebele senyokhu ukandelile enikana bona izinyane ngelesilo sikadaba, ohlambe izandla ngabakhanda amadoda, wathi iwona yomhlabanela. Kuye kwagcwala isifunda zemfula, esinye ngesomkhuze esinye ngesothukela. Nani magudwana ahlala esighotheni kwanongoma, gijimani ngendlela zonkana niyobikela abangakezwa, nithi likhulu liyeza liyanyelela, silifanisa nendlovu emnyama yasondini izoshintsha isikhotha ngeza kwanongoma. Inkonyane encane kandaba ekhona phezu kwendle egazini, bathoyise noyise omkhulu. Hawu ngesitha ndaba usuyahlola kanti iba abahlolayo intula abantu engodongo phezulu. Imvukuzane kandaba evukuza ubusuku iye yabonwa ngumame engowasemandobeleni. Ubhejane odlaba kayise phuma esiqiwini mntakandaba kade bekuvalele. Ungalonde kagabela kangangezoyise iziqunzwana, ngisho bethi bayakwelula kuphelela ezinqulwini. Eyakhinde iyayashaya kuvoste ePitoli kwazamazama emsibhoda indlovu enebatha kwabamhlophe abelungu. Umgudubomvu ubhekwa nongoma, indlunkulu yehle yenyuka ngebhasi likamatimatima zazini eladuka laduka bayoginqa izithupha, bathi ndaba ngeke ubuse ngawukaqini uqasa likawasi inkomo esengayiviyo uziya inhlonhlongo inkomo ethanda zibawu suka duze komntu wami ngiyakhulela uflathela ubombo labhidlika. Kodwa isizwe sakho ndiyaba ngiyafunga usiflathele ukhotheme la ukhona usibhekile. Noma ngafika izizwe zithi zizozamazamisa uZulu ngeke zalunga ngoba uhlangene uyimbumbe umile. Ngiyakhuleka kuwe sibanje njengelanga, ngithi usikhanyisele uvikele uZulu umumise nesile umise uZulu kazwethini. Uvetwe isinana ogxume wahlala esweni sawoyise noyise mkhulu samlingana, ubheshe lodwa abanye bengqinya beshintshashintsha kepha yena ebhinqa nawe uyise mkhulu. Inkomba kwabhane yakhonja uZulu ngomhlambi wezinkomo kwasobhuza, bethi yena oyokuhlabana esihlalele esahlabana singakakhushwa nawo umdlokombane. Abanye behlabana manje sebezimpungwa, kodwa yena uthe engakabi ihlule isihlalo somlingane. Ibhokapisi likandaba nela umalandela elibhonge likawuvulanga umlomo, kodwa laziwa ngezinye izigodlo. Kwagijima isigatolo lababeli lize lazamula kwabanye, kwanyakaza amajaji amakhulu ezigatolo kwanyakaza igodlo. Inkomba nkombane ekhonjwa idlozi elikhulu ujinini nje ngoba uyena owathi kumthunduluko ovuthwe ngenala lolu fuzo lwafuzisa nosapho lwakho. Umagama izinkulungwane kuzo zonke iy'ndawo ebhala zintatheli, kubhale nabamanga ko-Facebook nakuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana. Undaba mlonyeni undaba isegudwini kulo lonke lasemzansi naphesheya kwezandle bakhuluma ngaye, bathi akayukubusa akayukuba nkosi, ngalokho sebemnikela kwizinyanya. Zawomqwala juba nezawomsumude ukuba zimsingathe zimhlalise kwale nyoni. Uncwadi yamafa yafundwa nguMangosuthu Buthelezi, undunankulu kazwelonke, yabona indlunkulu, ihholo nethimba lonke lesihlaba kanye noZulu wonkana. Umlamothula siwazi ukhuluma ngoba sekwakhulunywa ngamaphepha ezinkantolo nangobuxhakaxhaka bezobuchwepheshe. Indlula mithi yawondaba nokuphunga kuhlanganisa nomageba. Bayede ndaba omhle kakhulu onyembeze phela ngaphakathi mhla yokhalela isizwe sakhe. Sizizwe sakho sithi sohlezi sikukhumbula hlanga lomhlabathi. Bayede inkosi ayiqedwe. Lala kahle mntwana, lala kahle mntwana, lala kahle mntwana.